fresco, ¿no? Un poquito de hielo, che. Acá da el sol la mitad de la ruta, la otra mitad está siempre a la sombra. Se ven los cristalitos. Igual, nada, está muy roto esto, así que abajo hay tierra, lo cual hace que se agarre un poquito mejor. Pero no está para venir apurado, ni clavar frenos, ni nada raro.